Halo teman-teman, ini ada kucing di rumah namanya Memeng. Tapi dia nggak tinggal di sini, maksudnya dia tidurnya di luar. Kalau mau makan dia ke rumah. Eong eong kayak gitu teman-teman. Kalau dia mau keluar, Meng? dia pergi. Meng mau makan? Memeng mau makan? Ya anguk-anguk. Memeng mau makan? Memeng mau makan? Ya? Yuk katanya mau makan teh. Ya anguk-anguk. Yuk. Yuk. Katanya mau makan, kita ada ikan, ada ikan. Ya Meng ya. Yuk Meng yuk. Yuk, ayo. Iya, ayo. Ayo, jalan. Jalan. Yuk. Nah, kita bawa kucingnya. Buka dulu kulkasnya. Ama Teteh buka. Buka. Tuh, yang itu. Ambil. Mana? Yang itu aja. Ini nih. Ini ada ikan, kepala ikan satu. Mama nggak mau. Yuk Meng. Yuk. Oh. Ada darah-darahnya. Kita ke dapur. Kita panasin dulu aja ya teman-teman Selin. Nah, mata teh. Dimatiin dulu main tuh. Kamu kan Kita ambil ikannya. kan duduk sini. Kita panasin karena si Memeng ini nggak suka makanan yang dingin. Kita juga kasihan kalau yang ngasih mentah. Kita bakar dulu sebentar. Nih sama Teteh. Teteh Selin. Kalau ini Sevik cuma nganter aja. Dia suka kucing. Dia suka kucing. Dia mau jatuh. Coba balikin Teh. Gak bisa. Jadi. Duduk. Oh. Turun. Ya nggak apa-apa, biarin aja. Tutup Tutup aja. Biar lebih matang. Udah ditutup. Oke, kita tunggu beberapa saat kemudian. Oke. Panas itu. Wow, udah matang makanan ini pakai suci. Ceng. Udah cukup matangnya. Kasih telur mentah, Mama. Nggak boleh. Nah, udah matang. Aku mau jadi Kita samurai. masih kena panas ini Teh. Ayo. Awas please. Awas tiba-tiba jatuh. Gak jadi lagi. Kita kasih ikannya. Ini Meng masih panas. Biasanya kalau masih panas di ini dulu sama si Memangnya dibiarin dulu. Ambil yang muter-muter. Tuh memang jangan ngamuk. Waduh. Tuh. Belum. Itu Meng, cobain dulu biarnya panas. Masih panas. Nggak apa-apa. Enggak. Bilang apa Teteh? Mau bilang apa? Jangan lupa subscribe. Tata. And Subscribe. like. Tuh lihat tuh. Tuh kan udah dimakan. Udah mulai dicium-ciumin. Ya Meng. Baunya menyengat soalnya. Baunya menyengat. Baunya busuk. Enggak busuk, ini kan segar. Anu. Ikan bakar, bawa ikan bakar. Ampun. Ampun Bang. Tunggu dulu aja tuh Meng. Tuh dia menunggu. Ya, Iya. menunggu. Ada. Nanti lagi kita bikin video. Kasihan, Dadah. Bukannya.
Tuh teman-teman, udah dimakan. Tadi nunggu dulu beberapa menit.